Inje kanjalo iphelile iyure yethu yokuqala, yaye ke sikwamkela uba usandukungena ngoku sikwiyure yethu yesibini. Kuthiwa ke kwaXhosa evuka mva idliwa zizagweba, kodwa thina ndlela le sithozame ngayo sikwamkela ngezandla ezishushu. Kanti ke kusekuninzi esikuphathele kona nakule iyure. Igama lam ndinguNadia Dambuza. Ndim lo ke ukholosa kalubisi uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Jonga mazilime ziyetyeni nkquna kulena ke iyure ke ungathi zange sixelele. Ivapha kule yure siza kujonga ukuzilungiselela kweqela leqakamba leProteas kumdlalo we-semi-final. Sandule ke sijonge umnyhadala we-Eco Arts oza kusingathwa. Siyiqwele ke siyiqongqothe nge-Injoni SA ehlohla inkcubeko kulutsha. Kodwa ke masigabule izigcawu ngezitshotshe entla kule yure. Ufumanekile umzimba womntwana oneminyaka eli-18 ekukhokeleka ukuba uwele kumlambo eKlipvalley eKliptown eSoweto. Andinanto undize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Ude wafumaneka umzimba wenkwenkwe eneminyaka eli-18 ubudala ekukholelwa ukuba iwele kumlambo eKlipvalley eKliptown eSoweto. Isithethi sesebe lenkonzo zikaxakeka kwibhunga lesixeko saseRhawutini uRobert Mulaudzi uthi ngoku lo mzimba sele udluliselwe kwicando lesipolisa iSAPS ukuze benze uphando olugabalala. The body of the 18-year-old boy who went missing when he slipped and fell into a Klipvalley river stream yesterday has been recovered by the Aquatic Rescue Unit from Johannesburg EMS together with the South African Police Service Water Wing. The body will be handed over to South African Police Service for further investigations. We just want to plead with our residents to continue to look after young kids, to stay away from river streams, since now the water levels are much more higher, so that we can be able to prevent incidents like this one. I-IEC igxininisa ukubaluleka kokubhalisela ukuvoto kunyulo luka-2024. Oku kuza phambi kobhaliso lukazwelonke kule mpelaveki ngomhla we-18 nowe-19. Igosa eliphezulu lenyulo le-IEC uSy Mamabolo uthi malunga ne-26.2 yezigidi zabavoti abanelungelo lokuvota eMzantsi Afrika ngoku abakuluhlu lwabavoti. Ngokwekomishoni yonyulo, iimpelaveki zobhaliso zibonelela ngesona sivuno sikhulu sobhaliso xa kuthelekiswa nezinye iindlela ezibandakanya ukubhaliswa kwi-intanethi. Ilizwe lika-Israel lithi imikhosi ibisebenza ngaphakathi nakufutshane nesibhedlele esikhulu saseGaza. Eyona njongo iphambili kwiphulo kukutshabalalisa iHamas. Imikhosi yase-Israel inyanzelise ukungena kwisibhedlele i-Al-Shifa izolo kwaye ichithe imini isenza uphando olunzulu. Ividiyo yomkhosi wase-Israel ibonise izixhobo zemfazwe neziqhushumbisi ethi zifunyenwe ngesinye isakhiwo ngaphakathi kwendawo. Kusenjalo, ivolontiya lezonyango elivela eGaza, uGqirha Matt Gilbert, umemelele uluntu lwamazwe ngamazwe ukuba lunqande ilizwe laseSirayeli ekutshabeleliseni iziseko zempilo eGaza. The Israeli occupation forces are systematically going after healthcare. Ambulances, staff, hospitals, primary healthcare clinics. And this has the function of destroying any civilian infrastructure that supports the people of that occupied country. This is not a difficult conflict. This is a difficult illegal occupation. And what we see today is an end game of years and years and years of Israeli impunity to allow them to deviate from any international regulation, from the Human Rights Declaration, from the Geneva Convention. They have never been held accountable. Never. Lihlehliselwe umhla wesixhenxe kwinyanga yoMnga ityala lamadoda asixhenxe atyholwa ngokuxhwila umfundi waseWits njengoko kusaqhutywa uphando. Aba barhanelwa bajongene nezityholo zokuxhwila, ukuzama ukubulala kunye nokuphanga emva kokuba baxhwila umfundi kweyoMsintsi kwiqonga lonxibelelwano iGrindr. Abasolwa abayisikhombisa abasolwa ngokuthumba umfundi waseWits ngoMandulo basebenzisa inkundla yokuxhumana iGrindr. While I was in this car, I was taken to this old rusty building, and this rusty building is in Maboneng, next to Maboneng in Johannesburg. I was so afraid. I was like, "What's going on? Am I targeted because I'm an activist, or am I targeted as a queer community?" I was a bit confused for a moment. Isisulu sathunjwa amahora amaningana endaweni ehlala abafundi edowntown eGoli. Abasolwa babe sebefuna imali kubangani kanye nabomndeni bethembisa ukumdedela iphephile. It is very traumatic, especially that now we've got there's 85 other cases that are linked to this. And as a queer activist and as a victim, I'm willing to raise awareness and save the community, the queer community, because they don't deserve to be tortured in this way for money. Abasolwa baboshwa ngenyanga eyedlule ehostel eDenver eGoli emva kokuthi amaphoyisa aphuma inqina. Abasolwa babhekene necala lokuthumba, ukuphanga nokuzama ukubulala. Isishoshovu se-LGBTQ+ sithi namanje sisamangele ngendlela amaphoyisa athatha isikhathi ukuthi afike. We have realized that there is no sense of urgency when these cases are being reported, because we went to the police station, we went with Tapsi, who knows the area where they were abducted in. And the police were very relaxed. They didn't want to take the issue. Amaphoyisa athi abasolwa bayamaniswa namanye amacala angu-95 okuhlaselwa komphakathi we-LGBTQ+ bafunwe imali. Iingcali zokhuseleko kunye neemanyano zamapolisa zilumkise ngokubeka phantsi intambo, nto leyo ishiya uluntu emngciphekweni. I-Special Task Force uphiko lamaphoyisa kuleli ahlonishwe emhlabeni jikelele ngobuchule bawo. Lolu phiko lisingatha imisebenzi eyingozi kakhulu edinga amakhono akhethekile. Okukhathazayo manje ukuthi amalungu alolu phiko KwaZulu-Natal ayashiya emaphoyiseni. Kuthiwa imbangela amaholo aphansi, ukukhushulwa kwamaphoyisa okungalandeli imigomo efanele, ukungaphatheki kahle kanye nokunganakekelwa. Inyunyana yamaphoyisa i-South African Police Union ithi kumalungu awu-53 sekusele 15. Sikhuluma nge-special task force, sikhuluma nge-last line of defense, ngathi iphoyisa lethu lokugcina eliyithemba lethu lokugcina. Uma kuwukuthi sekuhambe lona, sesithembele kubani-ke manje? Iningi lalamaphoyisa liqashwe izinkampani zonogada ezizimele ezibheka ukuqinisa ukusebenza kwazo. The people that we recruit are not people that we just look and say, "Hey, listen, you're a police member, you come here." So we look for the best, we look for the cream of the crop. Amaphoyisa athi amalungu asule emsebenzini akwenza lokho ngezizathu ezahlukene, athi awakwazi ukunqanda abafuna ukushiya. Every year, we continuously train and deploy members to specialized units. This is an ongoing process to ensure there is no vacuum in terms of deployment of specialized capabilities to address medium to high risk situations across the country. Inyunyana ithi umsebenzi wamaphoyisa umqoka kakhulu, kakhulukazi njengoba isigidi zabantu bakuleli sithembele kubo ukuze baphephe. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Ukanti ibhunga lophuhliso lomgaqo-siseko kweli lizwe livakalise umothuko ngamazwi entloko yejaji uRaymond Zondo awathethe esidlangalaleni. Oku kuze emva kwengxoxo nalapho uZondo evakalise uluvo lwakhe kwimixholo emininzi equka umba wokutshutshisa lowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo usethole ukugxekwa ngokuphawula kwakhe kwakamuva esidlangalaleni, njengoba umkhandlu wokuthuthukiswa komthethosisekelo kuleli ukholwa ukuthi uZondo akaziphathanga ngendlela efanele njengejaji. These sorts of comments are quite serious coming from the head of the judiciary. And And is concerning because it does go over the line of what is acceptable speech by judges. Phakathi kwezinto ezikhathaza lo mkhandlu kubalwa kuzo ukuphawula kukaZondo ngokuqulwa kwecala lenkohlakalo elibhekene nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma nokudaba-ke olusasezithebeni zenkantolo ephakeme. UZondo uphinde wahlongoza ukuthi uZuma angahle ahlomule esikhathini esizayo ngokuthi kuhoxiswe isigwebo sakhe uma kungenzeka agcine eboshwa. Where the Chief Justice has public engagement, he must exercise restraint and answer the questions or address the points that he can, both as allowed by the Judicial Code of Ethics and by his own sense of what is proper for a judge to speak about in public. Ihhovisi lenhloko yamajaji belingakaphawuli ngalolu daba. Inkokheli ye-Build One South Africa uMmusi Maimane uthi utshintsho lusezandleni zabantu baseMzantsi Afrika. Amalungu eBOSA aqokelelene ngobuninzi njengoko eli qela belinikezela ngamaxwebhu ephulo lonyulo. Unxusa abantu bakuleli ukuba baphume ngobuningi bayokobhalisela ukuvota. Njengoba iqembu iBuild One South Africa ilungisela ukhetho langonyaka ozayo, legqugquzela abavoti okokuqala ukuthi basebenzise ithuba kule mpelasonto ukuthi bahambe bayobhalisela ukuvota. This weekend is important for all of us as South Africa as we prepare for an election next year because change must come. You cannot ask people who are criminals to investigate themselves. We have to come back down now and today and say, young people in this country, the future is indeed yours. They must register to vote, and I'm encouraging young people to register to vote. UMaimane uthi kusobala ukuthi abantu bafuna izinguquko. People are sick and tired of politicians who only come during elections and then they forget about them. We must be a government in working that is permanently engaged in our communities. Uthi isibalo samaqembu ezombusazwe abhaliselwe ubengxenye yokhetho asimkhathazi. There'll be a lot of organizations that come into elections, right? But what actually needs to happen is that people follow people. They follow leadership that is trusted, they follow leadership that is ethical, they follow leadership that hasn't stolen its money. UMaimane uthi ngisho makubuye ukuthi uhulumeni wokubusa ubambisana uzoba yikusasa kodwa amaqembu ezombusazwe kumele afunde ukubeka izidingo zabantu phambili ngisho noma engaboni ngaso kalinye kwezombusazwe. Ukanti mawethu, phambi koba niphume niye kwiindawo ngeendawo, sithembe kaloku uba sikuqulunqele uqikelelo lwemozulu nalo. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho eqaqambisa ulwimi lwemveli uSABC Lihaye. Indoni SA liziko lokuxhobisa ulutsha eligxile ekutshintsheni indlela yokuziphatha kunye nophuhliso lwezakhono ezisekezelwe kwinkcubeko yemveli kunye nelifa lemveli. Izinyaswa ke ngabantu abatsha baphakathi kweminyaka eli-12 ukuya kwama-25 eMzantsi Afrika kuphela. Nangona kunjalo ke kukho inkxalabo yokuba ayizizo zonke izizwe ezimelwayo. Ukhalile ke sasabela uAsemahle Mcaciso ekhala ngelithi amaHlubi aziva ejongele phantsi nanjengoko ezama ukuba umntu oselula abe yinxalenye yezinye izizwe ezithatha inxaxheba kulo msitho. Ukuwucovula banzi lo mba ke sikrwece umlawuli weIndoni uGqirha Mthembu ozawuqhagamshelana nathi phaa kwiqonga likaZoom, kanti ke uSMahle yena ulapha estudio. Kodwa ke ngaphambi kokuba singene kudliwanondlebe lethu masive isikhalo sika-Semahle, kodwa khona apha enkqubeni uzasibalisela ngalo. Gqirha Mthembu, masikubulise sikwamkele enkqubeni, nawe Asemahle masikubulise. Sikholosa, unjani? Ngiyabonga. Ngibingelele nabo bonke ama-viewers at home. Enkosi kakhulu gqirha. Gqirha Mthembu, Indoni yenye yonobuhle abahlukileyo nabalungileyo. Ingaba akude kungakanani na amalungiselelo walo nyaka kwaye belungenele kangakanani na ukhuphiswano oosisi noobhuti abatsha? Yes, Indoni iba nesasasa elikhulu kakhulukazi ngoba siseko-Disemba, ngoba uzokhumbula ukuthi Indoni Miss and Mr Cultural South Africa izobe ikhona eDurban ICC ngomhla ka-16 kulo nyaka. And luhlelo olukhulu sasasa, ngoba uzokhumbula ukuthi ngoSeptember Indoni yale previous year ikade idlalile i-SABC 1, and emva kwaloko base abantu nabafunayo ukuthi babe yingxenye. Kodwa-ke ngokwemthetho yethu kunama-applications a-open kwangoku for next year esiwavala by March, so that labo bantwana abaselecthiwe ukuba bazongena kwizikole zengoni sesiyabazi already by March. So the applications are open now, and yes, there's always a huge excitement ngokuthi abantu baselecthiwe ukuba bangene kwizikole zengoni, ngoba uzokhumbula ukuba siqale sibe nezikole lapho sibafundisa khona ngaleyo culture yabo. From the culture schools zendoni, we then select who will best represent your culture kwindoni Miss Cultural SA, Miss and Mr. Usathetha into yobana mhlambe niyakhetha into yobana ngubani ozawuthi arepresente inkcubeko, both Mr and Miss. Siyaqonda ke ukuba Indoni liqonga elilungileyo ingakumbi kubantu abatsha uba baphuhlise izakhono zabo zenkcubeko yobuhle. Ungathi mhlawumbe ithini imiqathango yongenelela i-Indoni Miss Culture? Ukungenela Indoni Miss Culture, khumbula ukuthi the whole movement yendoni ukuba sishintsha izimilo zabantwana, siyabasiza ukubafundisa ama-skills kuze lapho bekhona emakhaya bekwazi nokuthi bazenzele izimali, but more it's also about behavior nanokuthi abantwana bazazi ukuba bangobani, bazigqaje futhi. So as a moral generation program, kubalulekile ukuba kungabi khona abantu siba-excludayo kuma-culture schools endoni, okay? So anyone can enter ama-culture schools endoni from the age of 12 to 25, all right? But uma sekuzongenelwa uMiss, all right, ngoba labantwana sebefundisiwe ukuba xa uyintombi or uyinsizwa yini that you are expecting of you. So if sizongenela uMiss, for one, you can't ungenele uMiss xa ungayona intombi nto, and two, if uba sunomntwana. But ubusungenile kuma-culture schools endoni and wonke amanye ama-programs endoni, the carnivals and everything else that we do, usuke part of it. Even at ICCA stage, maybe you're part of the performance, if which are good in performing, but except uma sesithi sizokhetha uMiss, sizokhetha the cream of the crop, and sizokhetha umuntu who is a representative okuba intombi iyintoni ngaleyo culture. Usatsho wena, Gqirha Mthembu, into yokubana nabani na uyakwazi into yokubana angenelele, and uyaspecify into yobana xa ingumiss kumele ube kanti uyintombi nto, akanamntwana, ukuze abe kanti uthweswa olu xanduva, abe yiligqiyazana ngenene. Kodwa kuyaphawuleka into yokubana kukhona umntu othe wasibhalela olapha estudio, uAsemahle. Yena uyakhala, uthi emahlubini babonelwa bejongele phantsi. Kodwa ke ngaphambi kokuba siqhagamshelane okanye siqhubeke nodliwanondlebe, singathanda into yokubana sidlale ikliphu yakhe, simve ukuba ukhala ngantoni na. Rholeni bekhethu, ngokwebizo ndingu-Asisipho Mcaciso, uMarhadebe Mthimkhulu Bhungane, ngiphume eSterkspruit in Eastern Cape, and I fall under the Hlubi Kingdom. I feel like we've been marginalized for the longest time and deprived the access and opportunity to take part in the Indoni competition, despite having a recognized kingdom and king, we still can't participate. There have been endless means like writing to the Indoni to ask to be included as a tribe and to be recognized under Indoni. We come and we humbly ask that in the following year, which is 2024, we be allowed and given access to participate in the Indoni competition. Aita. Lo ke, mbukeli, nguye uAsemahle ekhalaza ke ngesikhalo sakhe. Ulapha enkqubeni, uzawusinabisela ngaso. Asemahle, masiphinde sikwamkele kwakhona. Siyayiva ividiyo yakho apho uyakhala futhi uyacela into yokubana kunyaka ka-2023 ufuna ukuba inxalenye yakhe uMiss Indoni. Ingaba mhlambe ubuqalile ngeprocess? Lithini ibali lakho? Ulinabisele kuba noGqirha Emthembi usimamele kungoku nje. Ekukhuleni kwami oko ndanqwenela ukuba ndithathe inxaxheba ekubeni ndingenele Indoni, kodwa ndazixelela ukuba andinokwazi uba ndiphuhlise ezinye izizwe ndingakhange ndiqale ndiphuhlise esam isizwe samaHlubi. So xa ndinongenela Indoni, ndinganqwenela uba ndingenele phantsi kwesizwe samaHlubi ukuze sibonakale ukuba nathi sinawo amakhosazana kwisizwe samaHlubi, and nathi njengoba esitsho uba they have schools apho befundisa khona ngenkcubeko yeso sizwe, singanqwenela nathi uba sinikezwe elo cham lokuba sifundiswe ngobuHlubi, sinabiselwe kabanzi ngobuHlubi. Okay, so uye wa-applya? I haven't applied because they haven't included isizwe samaHlubi, so isicelo sethu kukuba ba-include isizwe samaHlubi. Gqirha Mthembu, ndiyathemba into yokubana uyamva uAsemahla apha estudio. Uthi isicelo sakhe kukuba isizwe samaHlubi, uyabona into yokubana kudala sibonakala ngathi sijongelwa phantsi for iminyaka, kwaye uthe xa ithi uyazama uapplya wafumanisa into yokubana asikho included. Ingaba mhlambe kwi-selection criteria yenu niquka zonke izizwe? Kwaye mhlawumbe kwisicelo sakhe uphefumla usithini, Gqirha Mthembu? Okokuqala nje, ngiyaziqhenya ngaye uHlubikazi ukuba as a young woman ukwazi ukumela yena into ayifunayo, okay, nokuthi abe nenjongo nje ukuthi yena nansi into ayifunayo, nokuthi akwazi ukuyimela leyo nto, ahambe ukuthi eze kuni asho ukuthi nasi isikhalazo sakhe, ngoba that is part of fighting for ama-rights akhe, okay. So kum ke, Hlubikazi, ngumamncinci because umama wami iHlubi as well. Now I think Hlubikazi, you have to first understand ukuthi njengoba ngide ngishilo, ama-culture schools eNdoni, they are open to everybody regardless of ukuba you belong to which tribe or clan, all right? And as Africans, we need to also allow into a hierarchy, okay, number one, because I think one of the things esibulalayo nje as Africans ukuthi wonke umuntu ugcine sefuna ukuphatha naye without ukuhlonipha i-position ukuthi ubani ophathayo, even if you think ukuba nawe you are able ukuphatha. So, for example, ubuholi, i-presidency yethu on its own is so contested because everyone believes they should be. Now, okokuqala, amaHlubi, they do not have a recognized kingdom. But I recognize ukuthi yes, they are a clan, and currently, even of course, babo, they are still fighting the Nhlapo Commission. Ngokuthi. They don't have a kingdom, all right? However, whenever there is a kingdom, for example, i-kingdom yamaXhosa or i-kingdom yamaZulu, it's not just the Zulu people who are part of that kingdom, but a kingdom has got many clans under it that then make that kingdom, all right? For instance, 2013, I think, Indoni Miss Cultural SA was won by a Hlubi girl, okay? But she was representing the Zulu kingdom, but she's Hlubi, all right? 2012, we had a Sotho girl called Tabi. She was representing the Xhosas, okay? Because when it came to choosing that kingdom, she best represented herself. And she was representing the Xhosa kingdom, even though she was a Sotho. And when that Zulu, Hlubi girl won, she was representing the Zulus, but she's a Hlubi. Even when she stands there, she will say, I'm a Hlubi. I'm representing the Zulu kingdom. So ngokweNdoni, we have taken, according to the Nhlapo's Commission, recognition of kingdoms. So the kingdoms that we have are the officially recognized kingdoms in South Africa. So as a Hlubi Lavi, you are more than welcome ukuthi you can enter Indoni. I'm just saddened ukuthi you haven't even entered at all, even to be part of the culture schools. But there's so much rich knowledge that you would gain there in community. And maybe you'll recognize that you don't even want to enter the Miss part of it, because there's so much you would have gained just from entering the culture school and learning even about your culture. In my culture schools, we learn about all the different cultures and clans which are there under that kingdom. We've had the same issue with Amabhaca and even other Pedi-speaking clans. But also, for us to run a culture school, it's extremely expensive. Each culture school, there's 12 cultures. Each culture school costs us about $1 million to run. Because remember, we have 200 kids per culture school. None of them pay anything. We feed them for 14 days. We clothe them in tracksuits. We've got teachers who teach them. It's accommodation. So it's transport. So it's a very expensive endeavor. And for me, I really like this young woman who's standing up and saying, we want to be included. And I really hope the government is listening, because even us as Indoni, we keep writing to government for funding to help support so that we are able to also include the other cultures, because it's not just about bringing in that culture, but there's a lot of research and also a lot of ukuthi sikhulisane nabantu by your culture so that don't sithi uma sesifundisa sifundise into engelona iqiniso uma sesifundisa esikoleni sendoni. But nje in a nutshell, the kingdoms that we have are the official kingdoms of South Africa. And believe you me, we've had the same thing amaBhaca bathi asiwona amaXhosa, we've had the thing amaZizi nabo bathi asiwona amaZulu, or as soon as really they are recognized officially in South Africa, we as Indoni will be forced to then Bani include bafake nakanjani. Injalo, I mean, Forced to do that. Yes, thank you so much for that clarity, Gqirha. Ndiqinisekile nayo Asemahle ikhona into afuna ukuyiphokoza, because phakathi kwale nto itsho uyatsho into yobana isizathu sokuba mhlawumbe kungabikho isizwe samaHlubi kuyo ipageant, it's because ayikaka-recognizwa kwaye niyamemela norhulumente into yokubana afake inkxaso. And ndifuna ukuza kuwe, Asamahle, because into ubuyithethile ekuqaleni kukuba ufuna ungenelela so that nawe uqhayise ngamaxhanto bawomkhulu, ubonise ngobuhle nobumbejembeje besizwe sakwaHlubi. Umvile ugqirha Mthembu ecacisile, uvile, ubuza indlebe zonke. Ecacele gca, sisi. Uthini ngale nto ayithethayo? Kuba utshilo uthi no, ungangenela. I think ndizawuhlala ethembeni, ndibe optimistic uba mhlambi i-government officials zimamele ukuze nesizwe samaHlubi sikwazi ukuba sifakwe, sibe included, because we need to understand that isizwe samaHlubi is not just a clan. It's like any other kingdom enezibongo ezantsi kwayo, but because of what happened, baye bacindezelwa and they were forced ukuba badisperse. So currently we are fighting ukuba nathi sibuyiselwe esimeni sethu sokuba sibe yi-kingdom, because whenever ufika eziHlubi, people consider you as a clan instead of a full tribe. So ndinethemba, ndi-optimistic ukuba. Ngelinye lamalanga ndingekafiki ku-25 sizawulungelwa nathi sisisizwe samaHlubi. So in the meantime awunokwazi mhlambe, let's say next year, let's say izinto azikaka-officializwa apho kukhona i-kingdom, awunokwazi uenterisha phantsi mhlambe kwenye i-kingdom? I feel like that would be changing myself ukuze ndikwazi ukwamkeleka, so andinokwazi ukuba ndizenze umntu endingenguye just for the sake of ukwamkeleka. Ewe, ndingakuvuyela kakhulu ukuba phantsi kwendoni, kodwa ukuba ndize ndizitshintshe ndizenze umntu endingenguye ukuze ndamkeleke, leyo andinokwazi. So it would feel like you are compromising ubuhlubi bakho for wena into yokubana ube uyawongwa. Gqirha, ndiyathemba into yokubana esi sisimemelelo sokuba ngenene urhulumente uMzantsi Afrika nawo wonke amagosa abandekanyekayo when it comes to recognizing i-kingdom zizawuzeka mzekweni emva kwesi sikhalo, kuba ngenene uAsemahle uthi akafuni kugungqa kwisigqibo sakhe sokuba ufuna yena ungenelela under iHlubi. Siyathanda into yobana usinabisele nje kancinci kuloo nto, kwaye siyathanda nokuba usikrobise, kuba sivile into yokubana kunenkomfa ozawuthi uyenze nee-kingdoms ezahlukileyo. Khawusinabisele ngako also wena, Gqirha Mthembu. Yes, unyaka nonyaka xa uqala unyaka ezindoni siba ne-conference lapho sibiza khona all the kingdoms, the departments of arts and culture, academics and community ukuba ze basixelele ukuba kule nto esiyifundisayo endonini sizahamba kakuhle nxa na. Xa kunento entsha, for example, that's a burning issue within South Africa, whatever it is, gender-based violence, whatever it is, we then say, how do we then teach that in your culture? How do we then, so that whatever the burning issue is currently as well, so that it's not stagnant. We always changing lezi zinto esibafundisayo nabantwana. And I promise you, Asemahle, this again is going to be one of the topics kwi-conference yethu. Ukuthi how do we then accommodate all the other tribes? However, for me, baby girl, I would say do enter Indoni. There's so much that you will achieve, but more, should you even win to represent whichever kingdom that you would be representing, that will be the time for you to take a stand for your kingdom, for Amahlubi, because that is stage is yours. It's your time to say, I'm so and so, I'm representing this kingdom, but this is who I am. This is who we are as Amahlubi. This is how different we are. This is what we dress. So it's also a way of you actually having a standpoint for Amahlubi. And you don't have to necessarily be in a good position to lead, baby girl, but you lead in whatever position that you're at. That is where you take leadership. Ivakele. Kuthiwa sebenzisa elithuba, kuba xa sele uphawu seqongeni uyakwazi ke ngokutsho into yobana ndinguAsisipho, this is what I represent, ndilihlubi. Uyayiva, mntasekhaya? Ndizayithatha ingcebiso yakhe. Qabaqaba, xa siyiqwela siyiqongqotha le nkquba, ungathi mhlambe athini amazwi wakho to amaHlubi ababukeleyo nabaziqhenyayo ngawe nabengathanda mhlawumbi into yokubana bazibandakanye, and also just reflecting on ii-messages zikagqirha uMthembu? Ngizoqala ngokuthanda ukubonga ugqirha uMthembu ngokuba asinikeze ixesha lakhe, asinikeze nesingcebiso, asinikeze nengcaciso, because lonke eli xesha ezamaHlubi thina besizixelela uba no, we are just being marginalized, no, they are just being ignorant, but njengoba beyinabisa siyabona uba no, ingxaki kakuhle kakuhle isuka phi. Okwesibini, kwisizwe sasekhethu, isizwe samaHlubi, ndingathi singancami. Ewe, kunzima, ewe, akubonakali kukuhle okwangoku, kodwa sizawude sifike apho sisiya khona. Unxebe nizawufika apho nisiya khona. Gqirha Mthembu, ngaphambi kokuba nawe sikhulule nje, amazwi ongathi uwaphose, kwaye ndiyakuthanda ukrobisela wena, Gqirha Mthembu, into yokubana apha ekhaya jikelele sinesiqendu sethu esibizwa ngokuba zezakwantu. Singathanda nathi kaloku into yobana sifumane i-invitation kuMiss Indoni. In fact, I'm going to invite you to more than that. Ngomhla ka-10 December, that is when our kings and queens are coming down to Durban to start a social cohesion camp yabo. But also at the same time, they'll be having a symposium since we'll be closing into your 16 days of activism. I would want you to come there and hear the young people. people of Indoni talk about issues that are pertinent in South Africa. So definitely, yes, we're inviting you to both of those events, yangomhla 10, as well as the prestigious event yeNdoni at the Durban ICC ngomhla 16 December. Uyatsho ke noAsisipho into yokubana kazusala, uzohamba nathi, so uzobe engu-TM ekhaya jikelele. No girl. Gqirha Mthembu, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana uzoba nosuku oluhle nawe, Asisipho. Enkosi kakhulu ngokuba uzityandigila uthi, "No, ndizawusebenzisa eli qonga lekhaya ekhaya ndikhalaze ngezikhaloza zam." Ndiyathemba into yokubana ingcaciso kagqirha nawe uzawuthi xa uphuma namhlanje uphume wonelisekile. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Ayithabe sisikolo. Right, imbukeliwe ekhaya jikelele, ezo ke ibizindwendwe zethu. Besinaye kaloku ugqirha Mthembu, ingqonyela yakwa-Indoni Miss Culture SA, kunye naye kaloku Asemahle Mcaciso, bethetha kaloku ngongenelela konobuhle nesizwe samaHlubi. Eli kaloku, mbukeli, biyo kaloku iekhaya jikelele. Masithi qhwi evenkileni, iqiniseka ugqusha ugqusha lazi ubukeleke intandokazi yenkqubo yakho. Sibambe ngazibini kwembukeliwe ekhaya jikelele. Kanti ke mbukeli, akuntsuku zatywala ukuba bathandi bomculo nemidlalo yeqonga eSoweto bazimase umnyhadala waminyaka le, i-Eco Arts Festival, apho ke amaqela ahlukeneyo zakube ebonisa italente yawo kubabukeli kwaye babelane ngothando neetalente zabo kwishishini lezobugcisa. Sinaye ke uBrandon Tekele nongumququzeleli walo mnyhadala ukusinabisela ngawo. Brandon, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Unjani? I'm good, and you, ma'am? I'm good. I'm Thank you, great. thank you. I mean, khawusinabisele banzi ngalo mnyhadala Eco Arts Festival. Kwenzeka ntoni apha? So basically, Eco Arts Festival, that's where we bring a lot of young people in terms of groups. Because from my hood, sinabantwana abaningi in which they have talent, but at the end of the day, they do not have that opportunity to expose their talents. So we thought, ukuthi, let's come about creating a platform for young people where we bring singers, dancers, actors, and bring them together so that we can be able to create one relationship so that at the end of the day, they can be able to expose themselves and their craft as well. And speaking of young people exposing their crafts, ndiyathanda into yobana usityabisele ngakumbi into yobana mhlawumbe zeziphi okanye ngeziphi ezi talent abantu abatsha abazobe beqhayisa ngazo. So we have productions. There's a production called The Chronicles of Teenager, which is played by a one woman. It's a one woman show played by Uno Dumo Dlamini. That's one of the productions that will be played. There are dancers called Ubuhlebendalo, Moroka North Dancers. They do traditional Zulu. And a lot. There's a lot going to be happening on the day. And I mean, I can only imagine kubana abatsha into yobana this will really mean a lot to them, considering that, I mean, zininzi okanye mininzi imicelimngeni esijamelene nayo singabantu abatsha. There's drugs, there's depression. Ungathi mhlawumbe imisitho efana nale ibanceda njani abantu abatsha beyond just having an arts festival, but kwiimpilo zabo nje? I think that's one of the things that we want to do. We want to touch young people's life because at the end of the day, we have too many stuff that are happening in our communities. We have crime, we have rape, and all this kind of stuff. Young people going through a lot of stuff. But at the end of the day, bringing them onto stage, it's easier for them to relieve whatever they're going through and have a sense of belonging or a sense of purpose in life. Ukuthi this is our craft, we want to push our craft, and at the end of the day, we are at a safe environment, and we know at the end of the day, exposing our craft is exposing them in order for them to go forward in their lives in terms of their I like what you just said, a sense of purpose, because ngenene xa ungumntu omtsha uyibona indlela yakho, unayo la purpose. I believe that whatever distractions that come along the way, uyaqiniseka ngawe. Siyaqonda into yobana mhlambe le misitho niyayibamba iminyaka ethile. Ungathi mhlambe kulona unyaka, is there something that you are doing differently? So basically, we don't want to expose young people only to South African stage, but we want to expose them to international stage. There's a huge possibility of picking a few of the best people in terms of each and every group, and then forming one production. And then there's a Fringe Festival that will be happening next year at UK, in which we are looking in going into that French festival so that we can give them a bigger audience stage in terms of overseas. So that's one thing that we want to do different this year, or not only for them to expose in local, but we want to want to take them abroad as well. Hey, ndiqinisekile nabazawubandakanyeka bamincile because, I mean, who doesn't want to be on the international stage? And speaking of international stage, siyaqonda ubana mhlambe, especially looking at our stories apha eMzantsi Africa and Africa at large, ungathi mhlambe looking at the international market, ukulamba kwabo balambela our stories as Africans lungakanani? It's huge. I think one thing most groups do right is tell our stories. Then some of the other groups that do wrong is not tell our stories. Because at the end of the day, so many people out there, they want to know South African or African stories so that we can be able to educate them. Because somehow they see us as black people in Africa in a sense of poverty and all this kind of stuff, useless and all. But at the end of the day, if we tell our stories that they perceive us in the wrong way, then we're going to be able to be recognized abroad for who we are. And prior to the conversation uye wabalisa into yobana lo mcimbi nizawusingatha nge-19 kaNovemba. Mhlawumbe khona umuntu omtsha obukeleyo oqondayo into yobana nam ndiyarhalela into yobana ndibe yinxalenye yalo msitho. Mhlawumbe ndinetalente endinalo endingathanda into yobana ndilibonise. Is it too late? Is there still time for them to apply? And what are the criteria for anyone ozobe kanti uyamkeleka? I think at the moment, the time it's already done for people who want to join. But whoever is interested to join, maybe to be part of it next year, they can be able to come through to Soweto Theatre on Sunday, on the 19th, and then be able to exchange numbers so that we can be able to prepare for them for the next year. Yes, umuntu ozothi hayi mna mhlambe andiyi okanye ndisakrwempa intloko ndisazibuza yintoni azawuphoswa yiyo aqonda uba jonga i-Eco Arts Festival igalelekile. There's a lot. There's a lot. So they do not, but they must not even doubt themselves of coming, because at the end of the day, there is that doubt. Somehow saying that, what are we going to experience? Is it something that's worth me paying my money for? But at the end of the day, I guarantee to them that there is a lot on store. And we're having a few guests in which I don't want to name names, which Noba iyi-one nje tha. Yeah, I don't want to name names as yet. So it's just a few known people who will be part and parcel with at the festival, in which we'll be working with them going forward. Ndiza kubetha few known people. Brandon, siyabulela kakhulu, siyathemba into yokubana konke kuzawuhamba kakuhle, and I mean, you're doing such amazing work, especially bringing young people bakwazi into yobana baqhayise ngezakhono zabo. Siyathemba into yokubana iminyhadala efana nale sizayibona inkqubela isenzeka apha eMzantsi Afrika. Enkosi kakhulu. Nakubonga mina. Right, mbukeli ekhaya jikelele, lo ke besincokola naye nguye uBrandon Tekele, umququzeleli we-Eco Arts Festival, apho kaloku kuzobe kuboniswa ngeetalente ezahlukeneyo, wena mculo, mdlalo weqonga, ndibala ntoni na. Ngoku mbukeli masithi qhu siyobhatala amatyala, kodwa ke xa sizawungena kwiyure yethu yesithathu apho sizayiqukumbela eyanamhlanje.